Tumakder tayo kakamsat, tayo pasang bayan ti Apo, babayan ting kanta apang lukat. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat itangal daw, ilagip tayo, dagiti amin apimmusayan, dagiti pamilya tayo, kakabagyan tayo, nga imununan, nga nangisubli ti biyagda kada tayo, napategda kada tayo, isuda, tinakautangan tayo, itinaimbag anakem, ikarkararagan tayo ida, agkamatalik tayo iti Diyos, nga babaan ti grasya na, alaan na idan, iti sibay na, tada ito iti tarigagay tayo, ti makikadwa iti Diyos, iti rupan-rupa. Tapno nga rod maikarita ang makiranod, iti da iti nasantuan a misteryo, pagbabawyan tayo pa'y dagiti basbasol tayo, agpakpakaasi tayo ti Ama, ta iso manangaasi ken managayat. Itinapakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa aramid ken liway ko, basol ko, unay, iso nga agpakpakaasyak ken Santa Maria nga agnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
Pumararag tayo. Denggam kad apo dagiti dawdawat mi, ket iti panangiturong mi, iti pamati mi, iti anak mo anagungar kadagiti matay. Ipaay mo kadi, tamapaseng kedan ti inanama mi, apagumarim tumet, dagiti adipen mo nga ikakaasi mi. Gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw iti may kadwa libro dagiti Makabeyo. Ni Judas Makabeyo, ti mangiturturay ti Israel, nagurur iti kwarta kadagiti tattao na ket inpanday di Jerusalem, ti dandani upat a libra a bagiti pirak. Nagserbi daytoy akas daton pakapakawanan iti basol. Inaramid ti Judas daytoy natano kabanag tamamati iti panagungar dagiti natay. No saan na mamati nga gungar dagiti natay, minamaag ken awan serserbina kumati panagikararag kadakwada. Gapu iti natibker ken nasged a pamati na nga umawat iti natanu kagungguna ti amin amatay nagtalinayad a napudno inaramid na dayjay a panangidaton tapno mapakawan dagiti basol dagiti natay ti sao ti apo mawaw to'y kararwa ken ka o apo a Diyos ko. Mailiwak unay ken ka, o Diyos, sika ti Diyos ko, when segsegaan na ka iti entero abagik, when mawaw to'y kararwa ken ka, akas na maga ken natikag adaga. Makita ka kuma iti santuaryo, may matanga kung matibileg ken dayag mo. Nasaysaya ati di agbalbaliw ng ayat mo, ngem ti mismo abiyag, iti kasta, idaydayaw kun kanto babaen dagiti bibig ko. Agyaman nakto ken ka iti uno si panagbiag ko, itag-ay kunto ken ka dagiti imak iti panagkararag ko. Agpenekak to kadagiti na ima sa taroon, ket ikantak to asiraragsak ti panagdaydayaw ko ken ka. Ngamin, kanayo na tultulungan na, ket agkanta kasiraragsak iti salinong dagiti payak mo. Di nakapagpanawan to'y kararwak, ti kanawan nga imam tapayaen nak. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Anya ti makunatayo iti daytoy, no kadwa tayo ti Diyos, awan ti makabaela bumusor kada tayo. Di na ipaidam ti mismo nga anak na, no diket indaton na ngagpaay kada tayo amin. Dim paay na ti anak na kada tayo, dinto kadi si sasagana amang tedmet kada tayo iti so amin. Siya sinon to ti mangidarom kadagiti pinili ti Diyos. Ti mismo a Diyos, ibilang na idang awan basulda. Siya sino nga ro ti makabalin amang hukom kadakwada. Ni Jesucristo anatay. Saan la napagungar no di di adda ti makanawan ti Diyos ket isu ti mangibabaet kada tayo. Anya nga ro ti makabalin amang isina kada tayo itayat ni Kristo. Tiriribok, tirigat, ti panakaydadanes, ti bisin, ti kinapanglaw, ti paggad, veno ti patay. Saan? Ure adadagitoy, agbaligi tayo, ngagbaligi, gapuken kuana anagayat kada tayo.
Ta sigurado ak nga awan ti makaisina kada tayo itayat na. Ti patay man wenno ti biyag. Dagiti angheles man wenno dagiti sabali anay langitan nga agturay wenno man nakabalin. Tagdamaman wenno ti masakbayan. Uray tulubong nga dati ngato wenno ti lubong nga dati to'y baba. Awan na pulos kadagiti na parswa tin makaisina kada tayo ti ayat ti Diyos. Ako kwa tayo gapo ken Kristo Jesus nga apo tayo. Ti sao ti apo. Dalam kenti kinapudno. Ti apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, saan kayo amadanagan ken mariribukan, mamati kayo iti Diyos, mamati kayo met kanyak, adu ti pagyanan iti balay ni amak, ket innak mangisagana iti pagyanan niyo. Diyak kuma ibagaday ito'y kada kayo no saan apudno, kalpasan ti ipapan ko panangisagana iti pagyanan niyo, umay kay to alaen, tapno adda kayo met itiyan ko, ammoyo ti dalan nga agturong iti papanak. Apo kinuna ni Tomas, saan mi nga ammo no sa dino ti papanam, kasano nga rod nga ammo mi ti dalan. Siyak ti dalan ken ti pudno ken ti biyag. Awan makapan iti ama no di magnakanyak, insungbat ni Jesus. Itataam ammo dakon, ammo yumetten ni amak, ket manipod ita, ammo ken nakita yon. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nabisita yo dagitay tantanem dagitay ipatpatig tayo iti biyagan hampay. Hampay. Di na pang kami di dinaratan nga po tabantay di kampusan tuda. Agangis-angis dagitay padak nga narigat makasangat kunak kadakwada ano san nyo basit hangkay mamatay dito yung ato ta talaga nga ikalida kayon nga iramraman no ang anda kay nga isalugan dadda kami mat ijay atabay isumot laeng pasangat naggalispay sapay lang nagtudo kunak mat kadagitay senior ito'y ayan ti amgid da kayo nga senyor, kinda kayo nga agbalbalak nga dandani matayon. Pasya-pasyarin nyo ti kampusan to, napaya, planuan nyo no sa din no ti pagyanan yun to. Nalaka ayan no, ipaabay da kayo to di karubam nga mo kasasao di, aging ganakin patay hangkay agsasao. Mapuyatang kanto no ta karubam pilyom dete kamarites mo tay sunto mo kaabay mo tagpapanag kay nga agtong-tong-tong idtan. Apay nga bisitaan dagiti minatay. Ginaggapuak nga parokya, gaputan nakaad, ado nga pamati. Ahaan nga Catholic Cemetery, public na iya, adda amin di jay. Idagmismisa kami. Adamang mangag ko nga na kami, gapon nga agsasao dyan, medyo naamyanan nga, dyan ti sumrekan, dyan ti Camposanto. Idinalpas ti misa, nagmimerenda kami, nga mahaan nga atang dagiti minerenda mi, da nagsagana damat niya.
Idi ko adda mga ipukpukaw, agtutubo. Adda kadwana, adda tarpulin dapay. Kung kunana, haanen nga kasapulan, nga bisitaan dagiti natay, nataydan. Bisitaan tayo si bibiyag, kung kunana, naka-megafon. Hindi umasida nga nagsardeng mat. Kaapay nga ipukpukaw na datoy kung kunak. Kitkitaan mo yung ilata. Haanan nga masapol nga bisitaan ida. Awan nanti ko ano natayon. Kung kunada diya nga kasla ipapabla. Diya mo no sino nga nangisursurok. Taga-Salcedon sa dagijay. Di mayo da diya nga lugar. Kaya di ko da bakit nga limabas. Apan mat makiminatay. At damat atang na inikkan na di may nga kadwada. Hindi nawat na mat. Awanan abalbalatong datoy. Kukunak kanya da kadagijay kakadwak. Apay nga umay datoy kampusan to. Di da ko mamapan ijay market. Di da ko mamapan ijay bus. Apay nga umay datoy pay laeng nga madama misa ka agsa sa uda. Marurod mo dagiti Katoliko piman. Kakunak kada ko adahang kay nga marurod na insuro da, respetarin nyo ta insuro da, haan laki nga magunggon de jay pamati tayo. Haan laki nga magaraw jay pamati, inya ti patsin nyo, nga pudno, iso ti aramidin nyo, haan nyo nga masapul nga panbiyangan, ti pamati ti sabali, tabasol. Nya bibiyang mo no iso pamati, dano iso insuro da. Iso ti kunak, apay masapul pa lang nga ikasjay mo. Kaya di kumamot ay ti kampo santo da akad da pamati da pangibagaan da. In a way, jo respect no iso ti insuro da. Awan mabalin latamot kadakwada niya. Kaapay nga bisitaan tayo, ulitin tayo, kalakinunak di kalman. Apay nga mapantayo ijay kampo santo, apay nga pantay bisitaan dagitay ay ayaten tayo iti biyag. Umuna, i-disregard tayo pala ti pamati, awan pala pamati toy. Iti social dimension tayo. Iti panagbiag tayo. Apay nga bisitaan tayo dagiti minatay tayo. Napatagdagamin kada tayo. Aging ganakin patay kameng da iti pamilya tayo. Isugarod nga kunada kanya mano kayong agkakabsat father sa nga pulo tinabiyag 13 kami kuma nakaraman akabsat milata uray no pimusay dan. Nakaraman da uray no agbalay tayo nagbalay ka iti karir mo datayo nga Pilipino iramraman tayo your parents your lola or your lolo are so proud of you uray na taydan iti balay tayo nakaraman pay laeng dagiti minatay tayo the same uray no failure mat no nagaramid ka ti pakaibabainan imbabain mo agraman da apong mo kasjay ti pamati tayo haantay nga maikat dayta. Tas pangarigan ko man, nagbirthday ni Lulang mo ti September, nag-aawid kayo, nagraragsak kayo, natay ti natay ti October. Piyesta natay November ko na tayo, hantay nga bisitaen ko namgarod, ka nagragsak kay laeng, haan natay nga maikat dayta. Iso nga, oray no awan ti pamati, ugali tayo, respetarin tayo, ta isuda, ti nakautangan tayo. Nagado ti nagbalay kada tayo, nakabasa, nagtrabaho, gapo kadakwada. Nag-abroad da, nagururnong damot piman, impatawid da kada tayo, aglaklakam tayo ti kinaimbag gapo kadakwada. Haantay nga rod nga bigbigen, haantay nga rod nga onoren ida, hantay mga ibaga nga Diyos da, nga di respeto nga maitid kadakwada, iso nga napatid kanya tayo, kameng dalata iti pamilya tayo. At the question na daytoy ipanyo di kampo santo nga dagita makan. Ita west, ti kultura da, no Valentine's, anyat itid da, sabong. Anniversary dagiti agasawa, anyat itid da, sabong. Datayo nga Pilipino, hantay kultura ti sabong. No anniversary, inya ti ibaga tayo, practical tayo, sabong ti karabasa. Valentine, sabong ti katuday. Anya ti itid tayo, umuna ti pagsangaili, ken panangipakita ti kinasaya at tayo, umuna makan. Isong ano simmangpet dagiti kakabagyan tayo, tatakuma, November 1 kinto, nagsangpet dagiti kakabagyan tayo nga, naggapumot ti Manila, wow, kasladal artista ta nagpupudaw da. Ngam no nagibilag da Eric, nagsublin jingisi da. Kagapo ti ragsak tayo, pumarti tayo. Haantay nga agsabsabong. Makan.
Nakan di jay pang sangaili tayo. Parchin nyo takalding, parchin nyo di mangukop nga manok, na, ti kapintasan nga pag sangaili ka da tayo makan. Iso nga haantay maidinay, aging gana ijay tanam, mangmangted tayo, ijay kamang ti pamilya tayo nga natay, iti makan. Iso dagitay atang kung kunayo, dua nga anggulo ti atang. No ti atang para ka dagiti hanga makitkita, dagiti ngamin imay nang evangelize kanya tayo, idi nakita da di kultura tayo nga agat atang tayo, kunadan paganism dayta dakes, maited iti demonyo dayta kunada. Ngam inadal ni the late Father Leonardo Mercado isbidi nga padi, kunana datayo nga Pilipino hammo maikat dayta, apaya no ti atang ke mapan ka dagitoy kas pangarigan ko ma. Napangka-imbis bo po unti akasya kalimtag. Kunamot na manggagas nga kaabay mo kunana nakaisbo ka. Iyatangam ay kadakkelan at mabagbagim nga iyat atangam. Haan ang dagayay. Datayo asosasyon iti pamilya dayta nga uray na tayon iti ragsak tayo may sa pamilya uray na tay hantay maikat di puso tayo haan nga sabong ti ited tayo makan. Ngam haan nga pagdaydayaw kadagiti anito nga haan nga makitkita di kameng ti pamilya tayo agyamyaman tayo iti balaygi tayo. Iso nga agraman di Campo Santo inramraman tayo nga apan ikkan ida. Although i-discourage ti simbaan ngam di puso tayo hammo maikkat ta apaya kasjay tay nga rod nga agsa nga ili da tayo nga Pilipino agraman ijay Campo Santo. Iso ti kung kunak di kalman Naikan nyo ni apong yo saya atin yo. Amom nga awan ngipen na sa nakusel taatang mo mangalngal na nga rod. Mamartek ni tatang mo na tayga puti arak inikam nagbasit nga tubay to apay dete kumahaan nga nakalukat at atakawon dagiti. Agub ubra di Campo Santo. Hantay maikat although i-discourage da ngem di asosasyon iti pamilya haan tayo nga maikat. Isong aging ganakin patay na patigda. Isuda tinagtawidan tayo. Isuda ti poon ti balaygi tayo. Isuda no si asino tay tatta. Isuda naggapuan na iso nga apan tayo bigbigan dayta akinasaya at da. Maikadwa itilubong ti pamati. Sa balimat itilubong ti pamati. Apay nga bigbigan tayo dagiti minminatay tayo. Ulitan tayo na ibaga di kalman. The Pilgrim Church, tiagdaldalyasat nga simbaan, nagkatlo. Anya dagitoy nagkatlo nga simbaan. Dagiti sa santo, sa dilangit, sino dagitoy tattao dagitoy. Ngam nakapudnudan iti biyag dadatoy, iti pamati, nasaya at nga aramid, panagayat iti kabsat, dagitoy iti rason no apaya nga nagsantuda. Kaadadan nga makikadkadwa iti rupan-rupa. Kunana ti mo na nga maibasa di kalman ti libro ti paltiing, vision ni Juan Dayjay. Anya ti kunana, nakitak dagiti nakabado iti puraw. Asinno dagitoy, dagiti nakaanos iti pan nakaidadanes, linabaan da ti kawusda, ti dara, ti kordero. Kunana ito'y ibanghelyo tayo tatako na ni Apo Jesus, siyak ti dalan, ti pudno, ken ti biyag. Awan makapan iti ama no di magnakannya. Kas ano nga agbalin nga dalan ni Apo Jesus, isuna ti katanukan ti ipapatay, babaan ti panagungar. Keday ta adara ti kordero, nakaraman tay amin kasano, babaan ti panangidaton na ti bagina, imbukbok na ti dara na iti altar, imbati na ti sakramento, iso ti naibunyag kanya tayo. Datayo amin anabunyagan, nadalusanen iti dara ti kordero. Daye basol nga tinawid tayo, nadalusanen iti dara ti kordero. Nadalus tayon, naisalakan tayon. Ngamaan niya, sakramento, konpisar no agkamali ka. Nasanton ako munyon tapno sumanto ka. Kagapot na maawat tayo daytoy, han na kayat nga sa uwan nga naawat mo sakramento 100% na isalakan kanhaan. At the counterpart mo, participation mo, anya ti participation mo, iso dayta ti ibagbaga na nga good works. Nabunyagang ka, naamawat ka ti sakramento, anya ti misyon mo, agaramid iti naimbag kadagiti kakabsat mo. Apang ka nga agayat, apang ka nga agserbi, so ibabaan kin ni pamatim kin ni Apo Jesus, iserbim ti nasaya at nga aramid, perfect pan naka isalakan. Iso dagitoy dagitay sa santo,
Addadan nga makikadkadwa iti rupan-rupa, beatific vision, kadkadwadan ti Diyos. Isugarod nga isuda met gapot addadadyayin nga makipagragragsak, the intercede for us, ikarkararagad na tayo met. Dadtoy na ang San Jose, maikabiltod ta ni sa Padre Pio, kin San Peregrino, may intercede iti cancer. Ta isuda addadan, kamangan tayo, agpatulong tayo kadakwada. Makapagkararag tayo nga direkta uwan nga maadda pa nang ibabat addadadyayan. Maikadwa pasit ti simbaan sa santo, maikadwa da tayo asibibiyag. Pasit na tayo dito asimbaan. Maikalo dagitay na tayo addan nga pimusay nga hampay nakapudno iso dayjay sa santo da tayo asibibiyag ken dagiti pimusay. Da tayo asibibiyag, da tayo tinabilag nga maysa. Apaya nya tibilag tayo. Na adda nagkamalyan tayo, mabalin tayo pailaeng ti agbalbaliw. Ti misyon tayo, ikarkararagan tayo, dagitoy kakabsat tayo apimusayan ta sa andan a makapagkararag. From the book of Maccabees, likliklikan dagitoy kakabsat tayo ngahan nga mamatit panagungar. Anyat inaramid ni Judas Macabeo, nagurur ti kwarta. Handa kayat nga basaan daytoy. Tanda pat yan di panagungar tinatay. Nagurur ti kwarta apaya pang nangikarkararag dagiti basbasol dagiti pimusay tanawa patsen nati panagungar dagiti natay. Kaanya ti akin misyon datayo asibibiyag. Iso nga ikarkararagan tayo dagiti pimusay kakabsat tayo. Haan laeng agaputan na patigda kada tayo, misyon tayo taditay ammo no nakapudno da nasaya at unay. No haampay or orayan da dayta apan nakadalos. Anya ti pan nakadalos, kararag tayo si bibiyag. Hantay mga ibaga nga tila sa santo kadagitay laeng naamuan ti simbaan, canonized ko na tayo, or declared. At damot adagitay nakapudnon, nga haampay nga naamuan ti simbaan. Kala ko madyayan mi mat ide, manuoras nga pagnaan mi mapanlaeng makimisa. Dayjay nga pamati, haan nga nga bigbigan ni Apo Diyos mat. Kadagiti pampamilyayo ditoy. Isuda nagsangsanga ili ti padi, di da pa agsida ti itlog ta, sidanto ni Apo Padi no dumanon, pamati. Di ka mamayatan nga papayam ka, mo pa'y sidaan, idaton mo laeng kadagiti agsida. Pamati mo laeng, good works. Ado dagiti nagsaksakripisyo, gapo ti pamati, simursurot ka dagiti papadi, inted dati biyag da, nagsaksakristan dati mano nga tawtawan, no kita makikinasanto, dayjay nga mahal lang nga naamuan. Katata, obligasyon tayo, trabaho tayo, ti mangikarkararag kadagitoy nga pimusayan. Anya tinamnama tayo, ni Kristo ti biyag. Natay ni Kristo, nagungar, no isuna ti ulo, datayo ti bagi, haan na kayat nga adda sumina. Ti kayat na maisalakan tayo, amin. Ti kayat na agkay kaysa tayo ijay, amin. Amin ijay. Kano adda matay, sungarod ti kuna tayo nga, dagiti pimusay iti nga pamilya tayo ka nakapatpatigda, isugarod nga agsangit tayo pay. Tanumatay di asom ka, agsangit ka pay, tanapatigking ka. Kano ipunpun tayo, dagiti nagyan di bagida, no kararagan tayo di mamatiak, kuna tayo idikalman, panagririnanod dagiti sa Santos Communion of Saints. Anya dayjay, santo sa dilangit, datayo ken dagiti minatay. Kunana ije mamati ak je maudi nga artikulo anya ti kunana addantumet panagungar ti bagi. Ya? Hello. Addanto panagungar ti bagi. Tadagi je bagi nga naipunpon ije Campo Santo nasagraduanda apaya nabunyagan. Namati da. Iso nga nasantuan dagitay bagi. Haan tayo nga ipada kadagiti ordinaryo nga animal, ordinaryo nga ayop nga mabalin tayo nga sidaan, pagang-angawan, iwarahaan. Marespeto da, nabunyagan da, iso dagijay na mangururay ti panagungar, nga kuna ni Apo Jesus, umay kayto alaen, hantay nga amuno ka ano. Nasagraduan da, iso nga respetaran tayo ida. Iso kuna na di artikulo tayo, addanto panagungar ti bagi, da tayo, mangnamnama tayo, makipagungar tayo tumat. Sana ibaga di maudi, mamati akmat iti biyag nga haan laeng nga dito'y lubong ti biyag tayo, temporary.
Daytoy biyag tayo dito'y temporary. Ngam daytoy nga biyag tayo, iso ti panagsagana para iti biyag nga natantanok. Anya dayjay, beatific vision, to be with God face to face. Makisangsango tayo to, makilangan tayo to. Dayjay ti ambition tayo. Iso nga datay nga nabunyagan, ti mission tayo, mangikarkararag, naawat tayo dayta nga panakaisalakan, ikarkarigatan ti agbyag anadalos, no man pa'y agkara ikursong, agkara itublak tayo ti basol, ti simbaan, kayat na agbabawi, tapno makikadwa tayo to kenkwana di jay aro, iti rupan-rupa. Kuno andak to makita di langit, damagin yun ton ano napanak, kung naawanak di langit, di karkaro pa'y kada kayo, pwede ko na yun, at daka di langit, at awanak, anyala dayta, unfair, kung naktumat Kada jay, ado pagkapsutan tayo, ado pagkurangan tayo, ngamti kayat ni Apo Jesus, ikarkarigatan tayo asurutan ti panursuro na gaputan na awat tayo ti sakramenton agbyag analintag. Dayjay ti gol tayo amin, haan lang nga dito'y daga. Daytoy temporary laeng. Iso nga dagiti kakabsat tayo nga imunan, ikarkararagan tayo met ida. Daytoy na santon amisa, iso ti katanukan akararag para kadakwada. Lagi pun tayo amin, nakautangan din na yung bag-anakam, nagtawidan, dagiti tattao nga nang inspirar kanya tayo, ta nagbalay tayo. Dagiti tao nga nang subok, nang italmag kada tayo ngam, iso ti timmibker, iso timmibkeran tayo. Dagiti tattao nga nang inspire kada tayo ngam, imunadan. Dagiti tattao nga, dakkel ti tulong na kada tayo, di kagad di mo gad bigbigan dayta. Kagapota di tayo amo no nakapudno da, anya mo ti isobalit tayo, iso da ito'y napudno akarkararag, naunday akarkararag, tadi tayo amo. Ngam agtalit tayo lata, iti grasya ken kaasi ti Diyos. Tano na tayo ni Kristo tanagungar kunana, tapno haan tayo ton nga lakaman ti agnanayon nga ipapatay. Second reading tayo tata. Anya ti kunana, who will separate us from the love of God? Riribok, didigra, anyaman, uray ni patay. Haan na tayo nga isina ti ayat ti Diyos. Daya ti mangtad tinamna mga dakkel kada tayo ay ayatin na tayo latan ni Apo Diyos. Si bibiyagwan no na tayo, kukwa na tayo. Daya ti kayat na nga ibaga kada tayo. Kararag asapasap, agkararag tayo iti si bibiyag a Diyos, anamarswa kada tayo, nga agbyag ken agragsak, di na tayo baybayan. Amatay gapo, tapabaknangin na tayo iti biyag nga agnanayon, ket iti tunggal panggep umaraaraw tayo ket kuna tayo, apo ti biyag denggem dagiti tattaom. Agpay kadagiti minnatay ti familia ken gimong mi. Apo inayabam ida nga anak mo, babaan ti bunyag, ket pagiranudem kadi idan iti agnanayon akapyam. Dawaten mi ken ka, Apo. Agpaay kadagiti agsagsagabay ti sakit ken kinapanglaw. Agpatingga ka din, Apo, ti panagladladingit da, ket maragpat dan tinananay akapya, itaken iti agnanayon. Dawaten mi ken ka, Apo. Agpaay kadagiti agladladingit, gapu iti papatay ti maysa napateg kadakwada. Yaon mo kadi ida, Apo, iti daytoy akasasaad da, ken ikkam ida tinamnama, pinanagnekan niya po Jesus kada kami babaan ti panagungar na. Dawaten mi ken ka, Apo. Agpaay kadagiti ulila ken balo. Ikam kad ida, Apo, iti kired ken pigsa, amang saranget kadagiti panubok ti biag. Dawaten mi ken ka, Apo. Agpaay kada kami nga imay mangilagip kadagiti minatay mi. Masarakan mi kumaapo ti ayat mo kada kami, babaen dagiti tattao amang iburay ti biagda kada kami. Dawaten mi ken ka, Apo. Agulimet tayon tayo met dawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo.
Untay mat ikararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Dawatin mi kan kaapo, aapo ti biag denggam dagiti tattaom, Dios nga amami, agyaman kami, ti panangipaneknek mo kada kami ti biag nga agnanayon, babaan ti panagungar ni Apo Jesus a Kristo. Isagana na kami dumatagtuken ka, babaan ti panulong mo kada kami, amang tungpal kadagiti bilbilin mo, dawatin mi daytoy gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Iraman tayo, ti kararag tayo, ti special intention, da Christine, ken Camille Cadasio. Kumararag tayo, kakabsatap no da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin amin.
Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo makikaysakam ken Kristo iti daytoy na endaklan a sakramento, kitaem kada si aayat dagitoy daton mi, ket alaem ka din a mairanod iti gloria ti anak mo, dagiti kakabsat mi apim mo sayen, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudnoonay a maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Isu sinagaba na ni patay, tapno saan minto na sa gabaen, ti agnanayon nga ipapatay. Iti kinapudno na, kinayat na nga isulaeng ti matay. Tapno di agresat adakam amin, agbyag kam kuma nga agpaayken ka. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Iapo nga Diyos, dahil amin apaswan. Tilangin ken daga, napno na iti pakaiday-dayawan. Sana ipikamatwan, madaydayan, ti umay tinatan iyapo. O sana Pudno nay apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paimo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paimo ida kada kami, abagi gandara, ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kening kabanagungan, inatamin sa latan, manu
manugbuti sa nga iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kan dara ni Kristo pagkaykaysaen na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na anadyosan laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi nga idawdawatan mi dagiti adipen mo isuda nga inayabam apimmusay ditoy alubong babaan day di panagbunyag da na iranod dati ipapatay ni Kristo, mairanod da kumamet iti panagungar ni Kristo. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim nang runa dagiti awan makalagip amang idawdawat kadakwada. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to ken naenggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ina
Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti pannulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay neso Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglasyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin. Kapya, kapya. Cordero ti Diyos amang ikmal, kadagiti basbasulmi sa ngarubungan, mga asika, kadal kami. Cordero ti Diyos amang ikmal, kadagiti basbasulmi sa ngalubungan, mga asika, kadal kami. Cordero ni Diyos amang ikmat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, itten kada kami ti kapya, itten ti kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Jesus, babaen ti papatay ken pinagungar na, inikkan na tayo tinamnama ti panagungar. Ti kordero ti Diyos sa nangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagaasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ngem ti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararo.
Pumararag tayo. Ipaay mo kad apo ta dagiti pimmosayan na kakabsat mi, anang ipaayan mi iti daytoy a sakripisyo ti misa, makastrekdan iti taeng tilawag ken kapya, gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon, iti ayat ken kapya ti Apo.